Ɖo tɔgbigã gbɔ alo awɔmefia gbɔ be mida kpe ne aŋlɔ dukɔ katã abe le wokɔ support NDC wova ezi dzi loo. Magblɔ be miva ezia dzia, President Mahama etɔ asi aŋlɔvi dzidziwo dzi ena dɔ geɖe amewo. Eɖewo le mía dome le fie gbe Wonder Kutɔ, Sedinam, wo katã President Mahama de dzesi tɔxɛwo na dɔwo. Magblɔ be ŋkekewo gale ŋgɔgbe zã ke ƒe ame geɖe le mɔnu kpɔ ge le NDC ƒe edɔwɔnawo me. Egbe ame ɖeka ta ko mi va ɖo mi va fie gbe ke ƒe nye awɔmefia ƒe eya ŋutɔ ƒe vi yi ke mi gakplɔe vɛ ke be mi va ɖe kɔfie tɔxɛ ɖe. Mía via eya President Mahama to asi dzi be ne ɖu regional minister alo mɔmefia ne amu amunutoa me amuganutoa me katã. Mía via nye dɔwɔla sesẽ ɖe ke ƒe wɔ dɔ kple partia ɖu regional secretary ne partia eƒo me nyi kakɔ kpe ɖe ŋua eɖu DCE ne Akatsi North va yi. Ta eƒe tsatsia be ne ɖu regional minister minya be mevu dada President Mahama wɔ o. Ke boŋ President Mahama ame yi tɔgbi tɔgbi tututu dim wòle be ne ɖu regional minister ne Volta regional eya ya wòtsia.